Noswaith dda i chi gyd, a chroeso i chi wrth i chi ymuno â ni yma yn y pafiliwn cwbl lawn yma yn Llanrwst. Maen nhw hyd yn oed, mae'n debyg, yn cario sedde i'r alie yma. A mae'r gynulleidfa dan arweiniad TJ Williams eisoes wedi bod yn canu mawl i Dduw dros yr hanner awr ddwethaf fwy neu lai, trwy gyfrwng emynau a thonau lawer ohonyn nhw chysylltiadau â bro'r Eisteddfod. Yr organyddes heno yw Alwena Jones o Drefriw, ac fe fydd y cyfarwydd ohonoch chi'n gwybod fod y gynulleidfa ar hyn o bryd yn canu geiriau am Manwy melys ydyw cywair ein telynau glân ar y dôn am Manwy, ac fe ymunwn ni â nhw nawr. Diolch yn fawr iawn. Trowch yn ôl i rif y seithfed, gyfeillion. Ac yma mi gawn ni brofi darpariaeth Duw ar gyfer dyn. Duw darpar o hyd at raid cynnal rhyw. Yn cymorth i gyd, yn cysur i gyd a'n cymorth i fyw. Pan sychodd ffynhonnau cysuron y llawr, ei heddwch yn ffrydiau a lifa bob awr. Dwi am i chi ddod gyda mi eto, a diolch i chi am fod mor ystwyth, mor unol, ond dwi am lyfnhau ac arafu'r frawddeg ola bob tro, yn hyfryd lonydda fôr tonnog f'oes, mi ganaf mor ffyddlon yw'r cyfaill a lu, mewn adfyd, mi gofiaf breswylydd y berth. Diolch, Misus Jones. Gewch chi ganu hon ar eich eistedd, gyfeillion. Cyn i chi dawelu am ychydig, dewch ni droi i rif 19. I'r dôn brwynog. Y waith y diweddar T.R. Williams, Trefriw. Tôn nodedig iawn. A dyma ni'n cael yma rhyw, rhyw lwyrinedd arbennig yn de. Pob seraf, pob sant, hynaf gwyr a phlant, Gogoniant a ddodant i Dduw. Pe da chi'n tod i'r ail adran y pennill ola, peidiwch arafu, mewn cysgod mor dda, holl uffern a'i phla, er chwennych fy nifa. Newch chi aros efo mi wedyn? Toriad iawn. Ni all. Y pendantrwydd yna, y gwroldeb yna a'r grym, er chwennych fy nifa, ni all. Gawn ni godi, gyfeillion? Diolch yn fawr. Gosodwyd cystadleuaeth arbennig gan Gyngor yr Eisteddfod eleni, sef cyfansoddi gosodiad cynulleidfaol o Weddi'r Arglwydd allan o'r Beibl Cymraeg Newydd. Ac yn fuddugol, o dan y ffug enw Mair, y mae Misus Gwenda Williams o Bwll Glas. Mae Misus Williams yn hoff iawn o gyfansoddi, a gwelwn ffrwyth ei llafur yng nghaneuon Triawd Menlli, a hi hefyd sydd yn cyfeilio iddyn nhw. Gwelwn rai o'i thonau yn y detholiad ac y mae wedi ennill gwobr yn y brifwyl o'r blaen yn Eisteddfod y Rhyl. Ga i'ch gwahodd chi yn gynnes iawn i ddod ymlaen, Misus Williams, er mwyn i chi gael cyd-wrando ar gôr yr Eisteddfod yn canu y gosodiad hyfryd yma o Weddi'r Arglwydd o dan arweiniad Mister TJ Williams. Misus Gwenda Williams, os dowch chi ymlaen, os gwelwch chi'n dda. Wel, llongyfarchiadau mawr ynde i Misus Gwenda Williams. Enw, enw amlwg iawn ym myd cyfansoddi yr emyn donau ac yn y blaen. Dewch ni barhau drwy droi rhif 32 yn eich taflen, gyfeillion. 32 yn eich taflen. Bydd yn wrol, paid â llithro. Er mor eofn yw y daith, er mor dywyll yw y daith, y mae seren i'th oleuo, cred yn Nuw, a gwna dy waith. Er i'r llwybr dy ddiffygio, er i'r anial fod yn faith, bydd yn wrol, blin neu beidio, cred yn Nuw, a gwna dy waith. Does 'na ryw bendantrwydd a sicrwydd a gorchymyn diamheuol yn fama, yn does? Sylwch ar yr ail emyn, Paid ag ofni'r anawsterau, paid ag ofni'r brwydrau chwaith, paid ag ofni'r canlyniadau, cred yn Nuw a gwna dy waith. Cei dy farnu, cei dy garu, cei dy wawdio lawer gwaith. Na ofala ddim am hynny. Cred yn Nuw a gwna dy waith. Mae 'na neges fawr yn yndoedd? Neges o ddyletswydd i bob un ohonon ni. Dewch ni gyd orymdeithio gyda'n gilydd ar 'yn traed. Gawn ni oherwydd mae arddull ymdeithgan yn y dôn. Dewch ni godi os gwelwch chi'n dda. Diolch yn fawr. yn wrol yn unol. Bydd yn wrol. Diolch yn fawr iawn. Trowch yn ôl i'r unfed ar hugain yn eich taflen. Mae'n daflen mor ddiddorol, mor gyfoes yn wir. Dwi am i chi brofi gymaint ag y gallwn ni o'r emyn, emynau a'r tonau. Mi ydan ni'n dod rwan gartref i bellad y mae'r dôn yn cwestiwn i dref Llanrwst. Fe sylwch chi ar eich union mai Bore'r Geni ydy teitl yr emyn dôn. Am sydd Arthur Vaughan Williams, Llanrwst ydy'r awdur. Ac mae o'n organydd yn Eglwys Seion Llanrwst bellach ers dros ddeugain mlynedd, ac yn parhau i wneud ei waith ar hyd y blynyddoedd, ac yn dal i fod yn organydd. Nid dyma'r emyn, wrth gwrs, ddaru o gyfieithu'r gyfansoddi'r dôn ar ei chyfer ar gyfer geiriau carol y ddaru o gyfansoddi'r emyn dôn yma, ond er hynny, mae o yn dymuno cael cynnwys yr emyn yma ynghlwm wrth i emyn dôn. A dwi'n credu fod 'ma briodas hapus iawn ac mae'r wisg yn ffitio i'r dim. Dy wellys di a wneler, ti sy'n gwybod, Arglwydd Iôr, beth yw uchder y mynyddoedd, pa mor arw fydd y môr. Fe ydach chi'n dod i bodlon ydwyf. Teimlwch yn fodlon, teimlwch yn ddigonol ym mhob ystyr. Bodlon ydwyf i'th wynebu gyda ti. Bodlon ydwyf i'w croesawu oll o'th law. Bodlon ydwyf, sylwch, gyda'r Iesu yn mhob man. Yn mhob man. Newch ni gofio hynny, gawn ni? Ewch canu hon ar eich eistedd. Gwrandwch ar y dôn, mae'n gyfarwydd ond hwyrach ddim i'r helyw, a mae'n dôn arbennig. Diolch yn fawr, Misus Jones. Dewyllys, hefo'n gilydd. Calfaria daw fy hedd. A ni barod i dawelyd jest ar y frawddeg, dy ewyllys. Diolch yn fawr iawn i chi gyfeillion. Ac yna mi symudwn ni ymlaen dros y dudalen i'r Dawn Majesty. Ac os ydan ni fodlon, sicr mi allwn ni ddweud y gallwn. A chyfarch wrth ddweud, o nefol addfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd. Mae lluoedd maith y nef yn rhedeg arno i bryd. Dy ddawn, a'th ras, a'th gariad drud, sy'n llanw'r nef, yn llanw'r byd. Ac ymlaen i'r ail bennill, ac os gallwch chi, gwnewch hi'n fwy, ffynnon fawr o hedd, o anchwiladwy iôr y nef. Ac yna, peidiwch â tawelu'n agoriad yr emyn ola. Mae'n ddyletswydd arnon ni ymgrymu, dydy? Ymgrymed pawb i lawr i enw'r addfwyn oen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. A mi rafa ni, ni'n sôn am ddyrchafu ac anrhydeddu, yn dodd? Wel, dyma ni gyfle i wneud hynny gydag arddeliad ac argyhoeddiad. Y clod, y mawl, y parch a'r bri, bob byth i enw'n Harglwydd ni. Gewch eistedd i ganu hon hefyd. Diolch yn fawr, Misus Jones. Honno'n fawr o hen, a honno'n byth yn sychu. Gewch chi gael o ffynnon fawr. Pawb yn grymu hefo'n gilydd, yn rymus, yn grymed. enw'n Harglwydd ni. Trowch i rif, gyfeillion, 42, tudalen 42. A mae yna orfoledd yn y canu, dwi'n ddiolchgar iawn i chi am hynna. A dyna deitl y dôn arbennig yma, ynde. Mi godaf e gwanlef at Iesu yn y nef, a rhoddaf gwys fy ogrwydd dwys, fy enau dwys, i orffwys arno ef. Caf ynddo ras o hyfryd las, a mwyn gymdeithas Duw, Ei nerth a rydd yng ngolau ffydd, ei nerth a rydd yn ôl y dydd, ei olau sydd ar lwybrau ffydd. A mae cynnig lamp o pos, gyfeillion, ar hwnna. Ei olau sydd ar lwybrau ffydd. Rafwch y frawddeg yma, rwyf beunydd o hyd, rwyf beunydd iddo'n byw. Ac yna, dowch yn ystwyth efo mi, ymgolli, mae ei ddiddanwch drud yn difa swyn y byd yn llwyr i mi. Yw'r rhwysg a fri yn ddim ond gwegi i gyd. Daw hedd i'm bron o'i o'i ddwyfol don, o'i dirion gariad ef. Mi glywaf gôr ar risial fôr. A dwi am glywed y tenoriaid yn al yn ail adrodd yr un noden union â'r sopranos. Mi glywaf gôr ar risial fôr, a gwelaf ddôr tangnefedd Iôr. Yn be? Yn agor. Yn y nef. A dewch ni gael gwefr wrth ganu y dôn yma. Dewch ni gyd godi gyfeillion. Diolch yn fawr iawn i chi. Er fod y llef yn egwan, dewch ni chodi'n hyderus. Steddwch. Diolch yn fawr am y munudau hyfryd yna, ynte. Ymlaen i dudalen 70. Tudalen 70. Ac os ga i ddweud, un o fy ffefrynnau yn y detholiad, yn emyn ag yn dôn, oherwydd Mae yna rhywbeth gobeithiol iawn yma, does? Sylwch, gwawr wedi hirnos, cân wedi loes, nerth wedi llesge, coron rôl croes, chwerw drin felys, nos fydd yn ddydd, cartref rôl crwydro, wylo ni fydd. Be well da chi isio na hynna, ynte? A dwi am i chi ddod hefo fi'r tair llinell gynta, ac yna ar uchafbwynt y dôn, ar agoriad y frawddeg ola, dwi am i chi aros cartref rôl crwydro, wylo ni fydd. Fel tasach chi wedi cyrraedd pen yr allt ac wedi cyrraedd pen y daith yn ogystal, ynde? Ymlaen i'r ail emyn 'run fath, ac yna aros, gorffwys rôl lludded, hedd i barhau. Yn y gogoniant, gair dibwys meddach chi, o bosib, gogoniant ydy'r gair mawr, ond wrth bwyso ar yn, da chi'n teimlo yn ei ganol o. Yn y gogoniant ddaw gyda'r hwyr. Ffrind, cydiwch yn y geiriau yma, ffrind a gwaredwr oesoedd di-ri. Ac mi fyddai'n symud y dôn, gyfeillion, yn eithaf rhwydd, ond dwi am i chi ddod hefo fi yn yr emyn ola. Sylwch, aniflanedig gartref ein Duw, ninnau nid ofnwn, da ni newydd ganu bydd yn wrol, rhaid â llithro, ninnau nid ofnwn, yno cawn fyw. Be? Byw i gyfiawnder. Popeth yn dda. A fydda i'n deud yn aml iawn, mae cyn y Sais ryw ddywediad yn does, all is well, ynde? A dyma fo, byw i gyfiawnder. Popeth yn dda. Be? Byw yn oes oesoedd. A cydiwch yn hwn. Arhoswch ar y gair yma, fel bod 'na wefr yn y cord a grym yn y gair. Byw yn oes oesoedd. Haleliwia. Da ni'n barod? Newch chi ganu hon ar eich eistedd, gyfeillion. Gwrandwch ar Misus Alwena Jones yn chwarae'r dôn. Mae'n hyfryd. 70, 71. Diolch, Misus Jones. Gewch chi glywed y bas yn ailadrodd yr alaw, nerth wedi llesgedd, do re mi ffa mi baswyr, lle bynnag y bo chi. Gwawr wedi hirnos. Cord, Misus Jones. Barod? Yn hapus, dawch. Gwawr. Da ni 'di cael ha ardderchog, mi fedrwn ni fedi cynhaeaf yn llawn. Haul wedi glaw. Da ni'm ddod yn hapus. Medi. Barnwr byw a meirw ynghyd. Gwnewch o mor obeithiol a byw ag y gallwn ni. Parod hefo'n gilydd. Barnwr! Anifarod, aniflanedig gartref ein Duw. Ninnau nid ofnwn, ynddo cawn fyw. Fe fyw i gyfiawnder, popeth yn dda, ac yn fwy na dim, byw yn oes oesau. A dewch ni gael haleliwia yn byrlymu. Da ni'n barod? Cor, Misus Jones. Mae honna mor dda, rhaid fi chael unwaith eto. Diolch am y profiad, diolch am y werdd a'r canu. Da ni'n barod? Diolch, Misus Jones. Diolch yn fawr, aniflanedig. Be sy'n gyfrifol am hyn i gyd? Does am ond un gair wyddoch chi i fynegi hyn yn nag oes? Trowch chi dudalen 15 yn eich detholiad. 15. Dyma ni'n cael tôn fel sy'n gyfarwydd i ni gyd o waith y diweddar T. Osborne Roberts, yn wreiddiol o bentref Foelas, ar yr emyn Gwilym Hiraethog, Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y lli, twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio â thraethu ei glod? Dyma gariad nad anangof tra bod nefoedd wen yn bod. A'r gafariar ymrwygodd holl ddyfnderau'r dyfnder mawr, torrodd holl argaeau'r nefoedd oedd yn gyfan hyd y llawr. Gra hyd yn awr, gras a chariad megis diliw. A dwi'm eich clywed chi'n gorlifo wrth ganu'r brawddegau yma. Gras a chariad megis diliw yn ymdywallt yn ynghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fydd. Awn ni godi gyfeillion? Diolch yn fawr iawn. Yn yr adran lenyddiaeth, yr oedd cystadleuaeth cyfansoddi emyn cynhaeaf, gan gofio bod 1989 wedi ei neilltuo i fod yn flwyddyn bwydydd ac amaethyddiaeth. Ac yn fuddugol yn y gystadleuaeth yma o dan y ffugenw Seimon, mae'r Parchedig DJ Tomos, Biwla, Castell Newydd Emlyn. Bu Mister Tomos yn weinidog gyda'r Annibynwyr am o 1942 hyd 1982. Ond ers 1985 mae o wedi cymryd gofal o Gapel Degwel, Llandugoch, lle dechreuodd ei yrfa. Dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth hyfryd iawn i'w gofio. Mae wedi ennill nifer o gadeiriau ac yn gapten tîm crannog yn Nhalwrn y Beirdd, ac y mae o wedi dewis canu y geiriau buddugol, yr emyn buddugol felly, ar y dôn Ty di a roddaist. Ydw i'n llongyfarch y Parchedig DJ Tomos a Misus Gwenda Williams sydd wedi ennill y cystadlaethau yma. Llongyfarchiadau calonnog iawn i chi. A ga i yn awr wahodd y Parchedig DJ Tomos i'r llwyfan, ac yna fe fydd y côr yn canu y geiriau arbennig mae o wedi gyfansoddi ar dôn boblogaidd Ty di a roddaist, Arwel Hughes. Parchedig DJ Tomos. fawr am yr emyn arbennig yna. Dyna ni'n cael pleser mawr o'i dysgu ac o'i chyflwyno i chi fel cynulleidfa. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi symudwn ni nawr i dudalen 60 yn eich adran. Tudalen 60, gyfeillion. Y dôn, Tŷ Ddewi. Mi dafl am aeth oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfol oes. Euogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth y groes. Ac yn eglur iawn, mae'r baich yn ysgafn yn dydi? Yn gallu taflud y baich wrth deimlo dwyfol oes. Ac yna mi awn ni mlaen yr un mor rwydd, lle bynnag yr edrychwn ni, does debyg iddo ef. Mi ymdawela ni yn y cwpled ola, y cynta, mae'n ddrwg gen i, yn y trydydd emyn. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain. Pam? Cyna dewch ni rymuso er mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Ac os ga i'ch sylw chi, gyfeillion, wedi mynd ymlaen yn rhwydd ac ystyriol, mi arafwn i'r pedwerydd emyn i deimlo mawredd ac urddas a'r esgyniad aruchel yma, gwyrthiol yn wir. Esgyn a wnaeth i entrych nen, i eiriol dros y gwan, fe sugna f'enaid innau'n lân i'w fynwes yn y man. Gwyliwch fi, cewch ni gael hon yn arafach, gydag urddas ac ymdeimlad o ddyrchafiad pur. Ac yna mi awn ni nôl, ac yna cafod gydag ef, pan êl y byd ar dân, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Os gair sylw, os gwelwch chi'n dda. Gwrandwch jest ar ddwy linell o'r dôn. Diolch yn fawr. Canwch chi ar eich eistedd, gyfeillion. Diolch, Misus Jones. Taflwch y baich, byddwch yn hapus, a'r baich yn ysgafn, mi daflaf.